Side, labangso a-step, akam deng nangkoklo atheke aron ateng pen ke, town committee aron lapen municipal aron ateng pen ke ningkan kethom aphrang ateng ke de hala non law along ketok ateng ke ningkan kethom anat, isi a-committee, town committee ba municipal keseng along kedo along. Non la aphi ningkan pho pebatlo pusi pusita netum aron theklonglelang labang ke. Sita jongsi ningkan pholo pusita non ningkan pho ta par-etlo. Ningkan kep ta kali thupo lo, ne pil ne election pedodedetlo. La apotsi netum la election pedovek nangji pu pu. Athema election kapedode pulo tangte hedi itum democratic adet ke he. Democratic adet ke election kapedode pulo tangte lake public atum a-mandate ajakong en-epin pensi la komatne atum, komatne pu nangkoklo latum ke. Aron pen kalidetlo ke, komatne atumsi solai bomlo, la chari bomlo la municipal board lapen Diphu Municipal Board ta lapen town committee hei hei ta. Lasi lason vi nangne pulo netum ke. Aron ateng pen election pedo serak nangji, hai abang aling haipo lake. Di kehai abang netum pudunde. Hai abang aling haipo. Lapen election ke council si conduct nangji pusi haladak ketok do. Council si conduct vek nangji lapen electoral roll ta la council atumsi selam nangji pu hadak ketok do. Lapusi electoral roll ta selamdet pen publish nangji pu hadak ketok do. Non anta publish ta publish belang. Lasi netum a-demand ke election pedo serak nangji lapen la aphrang electoral roll selam ra publish serak nangji pu helo netum kipu ke. La aphan, la aphan. Sir, tangte labangso town committee election padodedet ke itum la APHLC aphan kaphere ajoine pusi. Nelitum karjulong lapu helo. APHLC aphan kaphere pusi pu. Ne netum chepindak angtungte desi netum dojoi le labang ke. Seta netum chini ateng APHLC aphan kaphere si la BJP atum election pedo haihedet pu. Town committee lapen municipal board ta. Sir, BJP atum mass joining aling pinta APHLC along pen bang suri isi, bang suri hini, bang suri hini kethom jongsi long tin adim join dunlap pulote APHLC along ipui ta ave. Avedet no, pini jadak avedet nangji le, la pulote. La thu ya, la netum karjulong ke BJP amonit atum aphansi papejoin lethot, papejoin lethot lethot titi pupo. Inut bang arnisi ta nangchethan batai kethom lo ne kejoin dun pu. Lapuson jo. Lapen hala ajahak ke APHLC atum le inut banghini dun he. Poisa kacho-en dun labang ke. Mo election nangle te vote ke netum aphansi pi-etji. Athema jok ta aram netum kipu, netum kipu haidet ke lahelo. Hala APHLC pen kejoin dun atum anchot ta kali. Hala BJP along kedodun atum ta hedi. Halatum ta chini. BJP along kedun pulote lake Bongo Sena, BR Sena atum alongsi kedunlo. Halatum aphansi kapehai akam lo lake pu chini. Lapusi mo election ahut ke halatum ke vote thu ke APHLC aphansi pilapji. Hala BJP along non kedokur atum anta. Ke non Four Recho side Block 1, Block 2 alam. La kisuman atum angno karjulong ateng ke la Kheroni PGR VGR along ningke eviction thekte le hala Block 1, Block 2 along eviction si kekhang dun po alam ke puthak nangli. Oh, lata ahok alam la thu ke. Je alanglitum pulo aphrang ke police force avedet masi eviction un-edet pu mati di. Hala Block 1, Block 2 anchot ta kali, Kheroni lapen Uttar Borbil chot ta kalilo, la railway line along kengkeng hedi. Ladak anta bang Bongo Sena, Bihar Sena atum cherai thiplo. Alanglitum police force ave pupo, anke hala Muslim aphan ka-eviction abang ako police ta dothukok titi lapu jo. Lasi la police force ave pu ke lake kaningje thap lake. Alanglitum Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan eviction haihe lahenlo ajang ke. Alanglitum pherepik la vote bank pulo lapen la Bongo Sena, Bihar Sena atum therthip po ma alanglitum kaphere amat eviction haihedet lapu jo. Sir, tangte itum la APHLC, Lumbajong LA, LAC president aphan arpu pen pasung tu, mana ahok lapen kopi apot? O la nelitum tok-etlo, la ahok lo, pisun lo. Pisun nelitum kapisun ingtumtepiklo. Seta APHLC pensi kapisun chot kali, APHLC pensi nelitum expel nangkoklo alangliphan. Alangli hala amen pu nangkoklo. Tuliram Ronghang kehai pen ta chingvai dam pusi pu. Amethang ta nangchethan he. Amethang ta nangchethanlo. Kado angno ta chethanlo, neli angno ta nangchethanlo. Chingvai dam lapen ke APHLC a president lar nangji pu ta campaign selamlo. Labang ke neliphan important, NOA, neliphan nanglar tame labang ke neli thangta pupe. Seta kaprek a party ta kaselamji pu. Lason ta klem pusi pu. Lapen chuning hala August 20 arni. Chuning procession kedo ta alangli monit atum aphan telephone pen puvaret nangdunri pu lapu jo. Lason avedet. Amatsi nang sabotage dundet. Laheihui akam klembom amatsi anke non ke itum karjulong hala Tuliram abang ipu non amat ke nang APHLC along le dodunbom ra dak le pini ne klembom non, pini ne mane chinilo de, pini ne ko pini ne ke thangta kalilo kaphere meme abang ke. Lapu jo klembom non, anke mo aphi ke election nangphan nangpehaipo pusi kipu pu. An lapu pulote netum abang phere memelo. Lam amatsi bihai hedetlo, lapu jo. Lam ke party pipuk dakpo ke ante.